pati mwng thaio thangwi sogwi ha kotoni montri bokhorok Narendra Modi sharikni dam thamtamui soti buri chibabo Odisha ni Baleshwar thangwi sogwi bo berai nakya pati mwng thai sakamnogo thangwi sago dukhu manai rokbai malainani kok tongo bini fasalni sanja jarabo abohai krima singsa pati muni ulo tweet khlaiye kha khamlai mung yafarka Modi relni bkhakti agino saklaimani pati mungno tüye kahamke cherei naikol jaknai tabukni bisingo no thei thangnai nukhungti sago dukhu manai rokno chuba chorinani bagaibo gosimurikha rail montrakni bkhakti train accident o theinai nukhuni borok rokno 10 lakh rangte sago dukhu manai rokni bagai 2 lakh rangte kisamisa sago dukhu manai rokno 50,000 rang chuba chorinai hini gosimurikha rail montri Ashwini Vaishnav phasani sanja jarabo patimung patikha Chennai ni Coromandel Express te Jaswantpur Express abni logi accident ka khungsa mane kamung malkhungba a khungtham train accident Odisha ni Baleshwar gobang kheno borok theimani nukjakha rail accident tabuk phano borok rokno naituk mungkhlai tongkha te sago dukhu manai rok gobang ma sakam nogo saknai jaki tongo tabo Bureau report bokhorok